Američki muslimani, kršćani i jevreji okupili su se na svečanosti osnivanja nove međuvjerske koalicije u Washingtonu Da, mi možemo, mir na Srednjem istoku. Oni žele podržati Obaminu inicijativu za mir u svetoj zemlji formiranjem dvije države. Amerikanka palestinskog porijekla Mea Abdul Rahman je među organizatorima tog događaja. Mi želimo utjecati na ljude da se počnu angažirati, da razgovaraju o ključnim pitanjima, da se okupe oko zajedničkog cilja, a to je posticanje pravednog mira između Palestinaca i Izraelaca. And just peace between Palestinians and Israelis. This is wonderful. I congratulate you for it. Ovo je izvanredno, čestitam. Prisutni su bili ljudi iz arapskih, jevrejskih i kršćanskih zajednica sa područja Vašingtona. Svrha okupljanja bilo je da se kroz muziku i dramu ukaže na ljudske žrtve u nastavku sukoba na Srednjem istoku. Roman Tasad, sefarski jevrej, svira hebrejsku pjesmu sa španskim primjesama. Šafkat Sayad izvodi popularnu arapsku muziku. Glumci su govorili monologe izraelskih i palestinskih autora. Andra Bejlus, američka jevrejka koja je koordinirala ovaj skup, kaže da je cilj pokazati zajedničku humanost. Treba da shvatimo da nismo drugačiji od ostalih, zato što imamo različitu religiju ili što smo rođeni u različitim dijelovima svijeta. Mi svi osjećamo bol kada gubimo naše najdraže. Mi svi osjećamo radost. I zato mi nastojimo da to pokažemo kroz ovo posebno okupljanje izvođača. Sljedećeg jutra moj sin je ubijen. Centralni dio večeri bile su osobne priče Robi Damlin, Izraelke iz Tel Aviva, i Mazana Faradža, Palestinca iz izbjegličkog kampa u blizini Betlehema. Oboje su izgubili članove porodice u tamošnjim sukobima. Mazanovog oca je ubio izraelski vojnik dok se vraćao iz prodavnice. Mazan je okupljenim rekao da će nasilni otpor jedino dovesti do samouništenja. Naš slučaj je pravedan slučaj. To nije u vezi s ubijanjem, to nije u vezi sa proljevanjem krvi, to nije da mi želimo ubiti bilo koga u svijetu, mi jednostavno tražimo naša prava i našu slobodu. Ovo su crteži sukoba, pokazuje Ruby Demlin, čiji je sin poginuo od palestinskog snajperisti dok je služio vojsci. Ona kaže da će ljutnja i mržnja jedino voditi ka dodatnoj bijedi i nastavku sukoba. Veoma brzo sam shvatila da taj čovjek nije ubio mog sina zato što je on moj sin. On ga je ubio jer je on bio simbol, znate, naše okupatorske armije. To je teško reći, ali to je istina. Ali sam shvatila da ljutnja samo izoluje ljude. Iz grupe Da, mi možemo mir na Srednjem istoku planiraju i druge događaje na području Washingtona i organiziraju široku kampanju na univerzitetima širom Sjedinjenih država kako bi osvijestili ljude o značaju mira na Srednjem istoku.